Mandi lah, mandi. Mau cantik nih. Hai, tadi kamu sahur apa? Tadi aku sahur pakai nasi. Bos aku tekun sampai maghrib, bungkus takjil, terus anterin ke masjid. Wah. Hah? Banyak bendera ni. Jam, pilihlah yang mano.